Ӳкрӗ те тӑм ҫӗрченне, ҫитрӗ ылтӑн кӗркунне. Вӗл вӗҫеҫҫӗ ҫулҫӑсем, калӑн сарӑ кайӑксем. Кӗркунне пике таврана йӑлтах улӑштарать. Хӑйӗн аллинчи тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑсемпе усӑ курса ҫӗр питне урӑх тум тӑхӑнтартать. Аван-и хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем! Ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ сирӗн чунӑра шӑтма, кӑмӑла ҫӗклеме ҫитрӗ. Апла ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Хаклӑ та юратнӑ аннене, аппана, йӑмӑка, Каҫал тӑрӑхӗнчи Аслӑ Чурачӑк ялӗнче пурӑнакан Елена Павловна Тарасовӑна 51 ҫулхи юбилейпа чун-чӗрери ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Вӑл 1966 ҫулхи юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑр. Сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп, кӑмӑлу сарҫу пек ҫемҫе, пурнӑҫу телейлӗ пултӑр. Малашне те пархатарлӑ ӗҫре чуна хурса ӗҫлеме вӑй-хӑват сунатпӑр. Ҫумра яланах ҫывӑх ҫынсемпе шанчӑклӑ туссем пулччӑр. Ачасемпе савӑнса, ырӑ курса нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, пиччӗшӗсем, йӑмӑкӗ, аппӑшӗ, Кузнецовсен, Козловсен, Матвеевсен, Ласточкинсен, Васильевсен, Михайловсен ҫемйисем. Чун юратнӑ хакла ырӑ ҫыннӑм, эсӗ пирӗшти пекех таса. Сад пахчинчи сарӑ кайӑк манӑн пурӑн ӗмӗрех телей курса. Сад пахчинчи сарӑ кайӑк манӑн пурӑн ӗмӗрех телей курса. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Ҫепӗҫ сасӑ юхрӗ, шӑнкӑр, шӑнкӑр, тыткӑнларӗ илӗртсе чуна. Кам чӑтса тӑрать-ши савӑнмасӑр, пур тӑван та юратать сана. Кам чӑтса тӑрать-ши савӑнмасӑр, пур тӑван та юратать сана. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Сар хӗвел пек йӑлтӑр-йӑлтӑр кула юрласа тӑма хистет пире. Эсӗ ылтӑн кӗмӗл тени те хаклӑ, ҫакӑ тӗнчери пӗртен пӗри. Эсӗ ылтӑн кӗмӗл тени те хаклӑ, ҫакӑ тӗнчери пӗртен пӗри. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Пирӗн юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр Николай Федорович Урмаков юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче тӑхӑрвунӑ ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Еншик ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ те мӑшӑрӗпе ҫак ялтах пурӑнать. Пирӗн атте йывӑр самана ҫулӗсенче ҫуралнӑ. Шӑпа тени мӗн ачаран аттемӗрӗн тӳсӗмлӗхне тӗрӗсленӗ. Выҫӑллӑ тутӑллӑ ачалӑх хыҫҫӑн кӑшт ҫитӗнсен аслисемпе тан пур ӗҫе пурнӑҫланӑ. Ҫичӗ класс пӗтерсен колхозра тӑрӑшнӑ, плугарьте ӗҫленӗ. Салтака кайма ят тухсан Мускава лекнӗ. Артиллери ҫарӗнче виҫӗ ҫул хӗсметре тӑнӑ. Ҫартан таврӑнсан мала колхозра ӗҫленӗ. 1950 ҫултанпа механизаторта вӑй хунӑ. Ял хуҫалӑх техники пӗрлешӳре ӗҫленӗ. Вӑл нумай хисеп хучӗсемпе медальсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Пур ӗҫре те хӑйне лайӑх енчен анчах кӑтартнӑ. Нумай ҫул ял старости пулнӑ. Паянхи кун та пушӑ лармасть, лара-тӑра пӗлмест. Мӑшӑрӗпе Таисия Петровнӑпа 60 ҫул килӗштерсе пурӑнса пилӗк ача, хӗрпе тӑватӑ ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Халӗ тӑхӑр мӑнукпа, 17 кӗҫӗн мӑнукпа, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗн ачипе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Хисеплӗ те хаклӑ мӑшӑра, аттене, асатте кукаҫине, тӑвана Николай Федоровича чӗре ҫумне ӑшшӑн ҫупӑрласа, чи ҫепӗҫ сӑмахсем каласа тӑхӑрвунӑ ҫулпа ырӑ сунса вӑрӑм та ӑраскаллӑ ӗмӗр, юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса вӑй-хал сунатпӑр. Ӑшӑ кӑмӑлшӑн, тараватлӑхшӑн тавса, чӗререн тухакан сӑмахсем калатпӑр. Юратса та хисеплесе илемлӗ юрӑпа кӑмӑлна ҫӗклеме васкатпӑр теҫҫӗ мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗн ачи, йышлӑ тӑванӗсем. Мана тин паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Аттеҫӗм татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, Ас илет иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ах, аттеҫӗм татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ваттисем каланӑ халалла эс, Пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ каши, Яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ каши, Яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Наша горячо любимая жена, самая лучшая мама и супербабушка Татьяна Арсентьевна Малыгина родилась 7 октября 1956 года в деревне Магарина Шумерлинского района. После окончания Нижнекумашинской средней школы поступила учиться в Канашское медучилище, где получила специальность медицинской сестры. Трудовую деятельность начала медсестрой детского хирургического отделения. В многодетной семье она была вторым ребенком. В течение краткого времени умерли ее родители. К тому времени старшая сестра Аля работала и училась в Москве, а два брата служили в рядах советской армии. Маме пришлось вернуться в отчий дом, так как младший брат и сестра, будучи школьниками, остались без опеки родителей. Она заменила им отца и мать. Устроилась работать заведующим фельдшерским пунктом, благо в своей же деревне. В марте 1981 года мама вышла замуж за нашего отца Александра Михайловича Малыгина, парня из соседней деревни, который работал корреспондентом Красочетайской районной газеты. Молодые стали жить у нее, так как иначе было нельзя. Вскоре у них родился сын. Из армии вернулся брат мамы Сергей, и наши родители в 1983 году переехали в Новочебоксарск. Мама устроилась воспитателем в ясли-сад номер 20, отец в ОВД МВД Республики. Наша мама проработала в данном садике бессменно 35 лет и по сей день трудится там. За хорошие показатели имеет множество благодарностей от родителей детей. Неоднократно награждена почетными грамотами Управления образования администрации города Новочебоксарск, Министерство образования Чувашской Республики, Минобразования и науки Российской Федерации, ветеран труда. В Новочебоксарске у них родились сын и дочь. Но радость не приходит одна. Им пришлось пережить горечь утраты самого дорогого человека на свете. А страшной болезни не стало старшего сына Сережи. Но жизнь продолжается. Родители не опустили руки, продолжали растить нас, твоих детей, в любви и ласке, дали нам хорошее воспитание, помогали получить высшее образование, вовремя дают нужные советы. Теперь у нас у самих свои семьи. Сын со своей семьей проживает в Новочебоксарске, дочь с мужем в Московской области. Все нашли работу по своим интересам, растят своих детей. Отец с матерью не так давно отметили 40-летие совместной жизни. Живут в мире и согласии, любят возиться на дачном участке, выращивают много овощей и фруктов, стараются обеспечивать нас свежими продуктами. По мере возможности оказывают нам всяческую помощь. Мы от всего чистого сердца поздравляем нашу маму, жену, бабушку с 65-летием. Желаем всего наилучшего в этой жизни. Живи долго и счастливо. Пусть болезни и невзгоды обходят тебя стороной. Мы тебя все очень-очень любим и говорим тебе огромное спасибо за твою любовь и ласку к нам. Просим глубочайшего извинения, если чем обидели тебя. С поздравлением любящий тебя муж, сын Алексей, сноха Настя, дочь Анетта, зять Дмитрий, внучки Вика, Софья, маленький внук Ваня, братья и сестра. Пире никам та пулӗ Эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, Эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, Эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, Чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, Чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларӑм, Кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм те санӑн, Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм те санӑн, Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Хватера туссем! Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, Шап-шурӑ ҫемӗҫ ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, Ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, Ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп, Тата нумай ҫултанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп, Тата нумай ҫултанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Хватера туссем! Халь пурте пӗрле юрласан та юрать. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп, Тата нумай ҫултанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп, Тата нумай ҫултанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Тата нумай ҫултанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Ҫитмӗл ҫул каялла ҫут тӗнчене пирӗн юратнӑ аппа хреснанне Нина Михайловна Афанасьева килнӗ. Вӑл Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗкре юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче 1946 ҫулта ҫуралнӑ. Халӗ те унтах пурӑнать. Нина Михайловна нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхса ҫитӗннӗ. Йывӑрлӑхсене хӑйӗн ҫине илсе пурнӑҫ сукмакӗпе ҫирӗппӗн утнӑ. Вӑл хастар та тӑрӑшуллӑ хӗрарӑм. Сакӑр ҫул вӗренмелли шкулта ӑс пухнӑ хыҫҫӑн ялти фермӑра ӗҫленӗ. 25 ҫул хӑмлара, 18 ҫул звеновод пулса тӑрӑшнӑ. Хӑмла ӗҫӗсем пӗтсен фермӑра вӑй хунӑ. Ӗҫри хастарлӑхшӑн медале хисеп хучӗсене тивӗҫлӗ пулнӑ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята та тивӗҫнӗ. 1965 ҫулта Аслӑ Елчӗкри ҫамрӑк каччӑпа Федор Макарович Афанасьевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Шел пулин те, 2001 ҫулта мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Нина Михайловна сӑнӳкерчӗкӗ Елчӗк районӗнчи 1982, 87, 94 ҫулсенче Хисеп хӑми ҫинче пулнӑ. Чаплӑ юбилейпа сана ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу тивлет сунатпӑр. Ӗмӗтленисем ҫитсе пыччӑр, пуҫланӑ ӗҫсем пурнӑҫланччӑр, савӑнса пурӑн. Кулленхи кашни самантшӑн хӗпӗрте, малашне те пархатарлӑн ӗҫлеме вӑй-хӑват сунатпӑр. Сӑн-питӳ ялан савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн пур таси, ырри, телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Пирӗн ҫакӑн пек маттур та юратакан ҫын юнашар пулнӑшӑн эпир телейлӗ. Сана эпир питӗ юрататпӑр. Саламлаканӗсем Виноградовсен, Бардасовсен тата Николаевсен, Кантеевсен ҫемйисем. Ытарайми эсир пурте паян. Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан вартан. Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Сӑркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче. Эппин пӗрне-пӗри. телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар кӑмӑлтан. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар кӑмӑлтан. Пӗрле халь савӑнар кӑмӑлтан. Ҫут тӗнчере чи хаклӑ ҫыннӑмӑра юратнӑ аннене ырӑ кӑмӑл та тарават асанне кукамая Комсомольски ялӗнче пурӑнакан Дарья Алексеевна Гонинӑна сумлӑ юбилейпа 80 ҫул тутарнӑ ятпа ӑшшӑн чун-чӗрери чи ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пурнӑҫра мӗнпур ыррине кӑна сунатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, ӑнӑҫу, иксӗлми вӑй-хал, вӑрӑм ӗмӗр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу нихӑҫан та ан иксӗлтӗр, ҫын хушшинче хисепе ҫӳллӗ шайра тытӑр. Ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ куллен телей пиллетӗр. Ырӑ кӑмӑлушӑн, юратса ӳстернӗшӗн, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн, усӑллӑ сӗнӳ-канашсемшӗн, пире яланах ӑшшӑн кӗтсе илнӗшӗн пуриншӗн те ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Эсӗ ҫумра пулнӑран эпир телейлӗ. Тавах сана, аннеҫӗм, эс пурришӗн, пирӗншӗн тӗрек те савӑнӑҫ пулнишӗн. Сывлӑхлӑ та телейлӗ пулас ӗмӗрех. Санпа чухне эпир 100 хут телейлӗрех. Саламлатпӑр сана пуҫ тайса. Юбилей ячӗпе ыр сунса, ӗмӗр пурӑн аннеҫӗм савса, Турӑ пытӑр сана пулӑшса. Саламлаканӗсем ывӑлӗпе кинӗ, тӑватӑ хӗрӗпе кӗрӳшӗсем, 15 мӑнукӗ тата тӑхӑр кӗҫӗн мӑнукӗ. Ҫепӗҫ сӑмахсемшӗн, ҫемҫе аллусемшӗн тав тума манатпӑр-ҫке анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Хаклӑ кил-ҫуртушӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн сан умра юлатпӑр парӑмра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Ӑшӑ йӑл кулушӑн, ӑшӑ кӑмӑлушӑн юрлӑп эпӗ эсӗ итлесе. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Пирӗн хисеплӗ атте мӑшӑр, кукаҫи Александр Александрович Трифонов 1966 ҫулхи юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче ҫуралнӑ. 1972 сакӑр вуннӑмӗш ҫулсенче Патӑрьел районӗнчи Анат Тӑрмӑшри сакӑр ҫул, 1980 82 ҫулсенче Турханти вӑтам шкулсенче пӗлӳ илнӗ. Ҫарта пулнӑ хыҫҫӑн Шупашкарти ял хуҫалӑх институтӗнче аслӑ пӗлӳ илнӗ. Алла диплом илсен Етӗрне районӗнчи Ядринский совхозра пӗр хушӑ тӑрӑшнӑ. Александр Александрович пурнӑҫне тӑван ялпа килпе ҫыхӑнтарнӑ. Вӑл килте кӗҫӗнни пулнипе тӗпе юлнӑ. Ялта ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле пурӑннӑ. Патӑрьелӗнчи спецмонтажгаз ПМК спецмонтажнӑй пӗрлешӳре прорабра ӗҫленӗ. Вӑл вӑхӑтра районти ялсене ҫутҫанталӑк газне илсе ҫитерес енӗпе ӗҫле пуҫланӑ. Александр Александрович Шӑнкӑртамри Муса Джалиль урамне газ пӑрӑхӗ ҫитерессинченех пуҫланӑ хӑйӗн ӗҫне. Ун хыҫҫӑн Ҫӗнӗ Ахпӳрт, Катек, Вӑрманхӗрри Шӑхаль, Чӑваш Ишек тата Патӑрьел ялӗсенче газ пӑрӑхӗ ҫитерес енӗпе тимленӗ. Алина мӑшӑрӗпе икӗ хӗр те пӗр ывӑл ура ҫине тӑратнӑ. Мӑшӑрӗ больницӑра вӑй хурать, ачисем те пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупнӑ. Мӑшӑрӗпе ҫемье ҫаврӑннӑранпа кӑҫал 30 ҫул ҫитрӗ. Хальхи вӑхӑтра Александр Александрович усламҫӑ. Вӑл халӑха тӗрлӗ пулӑшу ӗҫӗсемпе пулӑшать, суту-илӳ ӗҫӗнче тӑрӑшать. Александр Александрович Трифонов ӗҫре пысӑк ҫӗнӳсем тунӑшӑн район администрацийӗн Тав хучӗсемпе грамотӑсене пӗрре мар тивӗҫнӗ. Ҫак кунсенче аттене Патӑрьел район аталанӑвӗшӗн пысӑк ӗҫсем тунӑшӑн Патшалӑх Канашӗн Хисеп хучӗпе чысларӗҫ. Аттене мӗнпур ырӑ кӑмӑлтан малашнехи кун-ҫулӗнче те аптраманлӑх, ӗҫе, пурнӑҫа юратма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Телей те савӑнӑҫ ан иксӗлччӗр пирӗн юратнӑ тӑван ҫыннӑн. Паллӑ ҫавра ҫула ҫитиччен тунӑ пархатарлӑ ӗҫсем пурнӑҫ ҫулне татах та ҫутатса, илемлетсе пыччӑр. Атте, тавах сана пуриншӗн те. Эпир яланах сан умра парӑмра пулӑпӑр, сана хамӑрӑн юратупа ӑшӑтса пурӑнӑпӑр. Атте пурри вӑл ҫунасах та телей, атте пурри ӑраскал. Хамӑрӑн юратнӑ ҫынсене пирӗн яланах упраса пурӑнасчӗ. Мӑнуксемпе пурнӑҫ тӑршшӗпех савӑнса пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Эсӗ чи лайӑх атте. Чун-чӗререн хисеплесе илемлӗ юрӑ салам йышӑнма ыйтатпӑр. Ҫак кунсенче Галина Александровна Краснова аппӑшӗн, Алексей кӗрӳшӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунӗсем пулчӗҫ. Вӗсене те кӑмӑлтан саламлатпӑр. Ырӑ сунаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, икӗ мӑнукӗ, тӑванӗсем. Атте тесен лаштра юман тухать ума, Хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫунчӑк ҫуртӗнче, Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шутне ҫӗкленӗ. Утас. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, ҫур тӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, ҫур тӗнчине ачусене пилленӗ. Сан пуҫупа атте тавра сӑнать мана, Ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне, Мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Ҫуралнӑ кун хаваслӑ кун, телейпе тулать-ҫке чун. Юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Еншик ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Кӳкеҫре пурӑнакан хаклӑ ывӑла, мӑшӑра, аттене, асаттене, тӑвана Виталий Николаевич Урмакова ҫуралнӑ кунӗпе 61 ҫула ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Виталий Николаевич спортпа туслӑ ҫын. Германире икӗ ҫул хӗсметре пулнӑ хыҫҫӑн водительте тӑрӑшрӗ. Мӑшӑрӗпе Мария Васильевнӑпа ҫурт лартса хӗрпе ывӑлне тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ. Рома пӗчӗк мӑнукӗ пурри чи пысӑк телей. Ҫут тӗнчене илем кӳме, пӗрре килен ӗмӗре савӑнӑҫпа пурӑнса ирттерме, тӗнчере пур ырлӑха курма ҫут тӗнчене килнӗ ҫак маттур, ырӑран та ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Малашнехи пурнӑҫра та ҫак ырӑ енсене ан ҫухат. Виталий Николаевич, эпир сана хавхаланупа ҫирӗп вӑй-хал, савӑк кӑмӑл сунасшӑн. Эсӗ миҫе ҫула ҫитнине шутламӑпӑр. Иртсе пыракан вӑхӑта тытса чарма ирӗк ҫук. Ҫулсем хушӑнӑҫӑм телей те, сывлӑхӗ те, ырлӑхӗ те ӳссе пытӑр. Эсӗ ҫӳрекен ҫул яланах алӑ та такӑр пултӑр. Сывлӑху ҫут ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Юратнӑ тус-тӑван ялан ҫумра, кун-ҫулу вӑрӑм та ӑраскаллӑ пултӑр. Эсӗ ҫав тери тӑрӑшуллӑ, пуян чун-чӗреллӗ. Эпир сана пӗтӗм чунпа-чӗрепе юрататпӑр. Ырлӑх та сывлӑх сунса илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем ашшӗпе амӑшӗ, Маша мӑшӑрӗ, Максим ывӑлӗ, Наташа хӗрӗ, пӗчӗк мӑнукӗ Рома, пӗртӑванӗсем ҫемйисемпе пур тӑванӗ. Ача чухне ӗмӗтленетӗн, ӳссе ҫитсен шофер пулма. Тӗлӗксенче те тӗлленетӗн, машинӑсем кашни кунах. Тӗлӗксенче те тӗлленетӗн, машинӑсем кашни кунах. Пирӗн анне кукамай, ватӑ кукамай Элӗк районӗнчи Улӑх Шӗмшеш ялӗнче пурӑнакан Дарья Никандровна Михайлова юпа уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче 92 ҫул тутарчӗ. Аннен ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман. Вӑл Хурӑнсур ялӗнче 1929 ҫулта кун ҫути курнӑскер, Крымсарайка шкулӗнче лайӑх паллӑсемпе вӗреннӗ пулсан та ҫичӗ класс кӑна пӗтернӗ. Амӑшӗ вӑй ҫитерейменрен Дарья Никандровна шкул сукмакне такӑрлатма пӑрахнӑ. Вӑрҫӑра аманнӑ ашшӗ чирлесе вилнӗ. Ҫапла анне малтан сысна ферминче, унтан дояркӑра тӑрӑшса ӗҫленӗ. 1957 ҫулта Василий Михайловичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Иккӗшӗ те колхозра вӑй хурса ӗҫленӗ. Ҫемье тӑнӑҫлӑх вучахӗ, килӗшӳ атте-анне. Вӗсем пурри чи пысӑк пуянлӑх. Тӑватӑ ача ҫуратса ӳстерсе тӑван ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын пулччӑр тесе тӑрӑшнӑ. Тӗрӗс воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Пурне те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Виҫҫӗшӗ вӗрентекен, тепри библиотекарь. Халӗ кашнин хӑйӗн ҫемйи. Аннен чун хавалне ҫичӗ мӑнукпа тӑватӑ кӗҫӗн мӑнук ҫӗклеҫҫӗ. Шел пулин те мӑшӑрӗ Василий Михайлович 60 ҫул пӗрле пурӑннӑ хыҫҫӑн чире пула пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Халӗ анне кӗҫӗн хӗрӗпе Зойӑпа пурӑнать. Дарья Никандровна ӗҫпе тыл ветеранӗ. Вӑл ял-йышра та хисепре. Анне пуринпе те вашават, пуриншӗн те тӗслӗх. Ҫамрӑк чухнех ал ӗҫӗсене тума ӑста пулнӑ. Вӑл илемлӗ шайсем ҫыхса нумай тӑван-пӗтене парне турӗ. Халӗ те пукан ҫиттисем ҫыхать. Чи ҫывӑх та юратнӑ ҫыннӑм, анне, кукамай, сана черетлӗ ҫуралнӑ кунпа ырӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе хисеп туса саламлатпӑр. Хурҫӑран та ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырӑпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтпе тултӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, тӗнчери эс пурришӗн савӑнатпӑр, пире ҫуратса ӳстернӗшӗн тав тӑватпӑр. Ӑшӑ салампа виҫӗ хӗрӗ, ывӑлӗ, кӗрӳшӗсем, кинӗ, ҫичӗ мӑнукӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ. Аякра чухне шухӑша путсан Чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне. килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эпир паян ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн тӑвансене Валерий Александровичпа Людмила Тимофеевна Яндуловсене сумлӑ юбилейпа 70 ҫул тутарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Валерий Александровичӑн ҫуралнӑ кунӗ юпа уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче, Людмила Тимофеевнӑн авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗсенче пулчӗ. Вӗсем иккӗшӗ те Ҫӗмӗрле районӗнчи Якуртушкӑнь ялӗнчи йышлӑ ҫемьесенче ҫуралса ӳснӗ. Пӗр класра вӗреннӗ, пӗр-пӗрне килӗштерсе юратса 1975 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем пӗр ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ, тивӗҫлӗ пӗлӳ панӑ. Валерий Александрович вӑтам шкула ӑнӑҫлӑ вӗренсе пӗтерсен икӗ ҫул Хабаровск тӑрӑхӗнчи хӗсметре ҫӗршыва сыхланӑ. Ҫартан таврӑнсан тавҫӑруллӑ та тӑрӑшуллӑ ҫамрӑк Шупашкарти Илья Ульянов ячӗллӗ университета электротехника факультетне вӗренме кӗрет. Университета ӑнӑҫлӑ вӗренсе пӗтерсен алла диплом илсен ӑна Саранск хулинчи кабель кӑларакан завода ӗҫлеме яраҫҫӗ. Вӑхӑт иртсен вӗсем ҫемйипе Шупашкар хулине куҫса килеҫҫӗ. Нумай ҫул кабель заводӗнче тӑрӑшать. Инженертан пуҫласа цех пуҫлӑхне ҫитет. Ытти организацисенче мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех энергетика енӗпе тӑрӑшать. Валерий Александрович купӑс калама ӑста. Хальхи вӑхӑтра вӗсем Краснодар тӑрӑхӗнче пурӑнаҫҫӗ. Ҫул ҫывӑх мар пирки час-часах тӑван ҫӗре килсе ҫӳреймеҫҫӗ. Людмила Тимофеевна Вӑрнарти совхоз техникума ӑнӑҫлӑ пӗтерсе алла диплом илнӗ. Тӗрлӗ хуҫалӑхра вӑй хунӑ. Вӑл юрлама та, ташлама та ӑста. Эпир, ывӑлӗ, аппӑшӗсемпе йӑмӑкӗсем, шӑллӗсем, тӑванӗсем Яндуловсене сумлӑ уявпа саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр, вӑрӑм кун-ҫул, телей тата нумай ҫул пӗр ҫулпа алла-алӑн тытса утма сунатпӑр. Ӗмӗтсем, шухӑшсем пурнӑҫланччӑр. Сӑмах май, Дмитрий Алексеевич Яндуловӑн та юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче черетлӗ ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Вӑл Чулхулара прокурор ҫумӗ пулса вӑй хурать. Ӑна та эпир ҫирӗп сывлӑх, телей, ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума, лайӑх мӑшӑр тупса ҫемье ҫавӑрма сунатпӑр. Саламлаканӗсем Сергей ывӑлӗ, Яндуловсем, Игнатьевсем, Даниловсем тата Мускав, Чулхула, Шупашкар хулисенчи, Пермь, Волгоград тӑрӑхӗсенчи, Якуртушкӑнь, Савадер ялӗсенчи тӑванӗсем. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗнӗ кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентер вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн пӗрне пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Юратнӑ мӑшӑра аттене, асаттене тӑвана Красноармейски районӗнчи Упи администрацине кӗрекен Пайсупин ялӗнче пурӑнакан Валентин Валерьянович Уварова 51 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. 1966 ҫулхи юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Валерьян Игнатьевичпа Галина Алексеевна Увар Ылтӑнпа кӗмӗлрен те хаклӑ пире ҫут тӗнче парнеленӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ чи ҫывӑх та хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем. Юратнӑ та ытарайми аттепе анне Вӑрнар районӗнчи Кивӗ Мӗлӗш ялӗнче пурӑнакан Анатолий Алексеевичпа Светлана Зиновьевна Гончаровсем юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче пӗрлешнӗренпе 30 ҫул ҫитнине уявларӗҫ. Эпир чи ҫывӑх ҫыннисем вӗсене ӑшшӑн саламлатпӑр. Анне Елчӗк районӗн пики пулнӑ, тӑватӑ ачаллӑ ҫемьере чи кӗҫӗнни пулнӑ. Атте те сакӑр ачаран тӗпкӗч. Вӗсем юлташӗсен туйӗнче паллашнӑ. Шупашкарта туслӑ калаҫнӑ хыҫҫӑн пӗрлешсе яла пурӑнма таврӑннӑ. Анне икӗ ӗҫре, почтальонра тата сутуҫӑра тӑрӑшать. Лайӑх ӗҫленӗшӗн тав хучӗсем илме пултарнӑ. Ӑна пурте хисеплеҫҫӗ. Вӑл пирӗн питӗ хастар, ҫамрӑксем те вӑр-варлӑхӗпе иртеймӗҫ унран. Атте вара вӗлле хурчӗсемпе ӗҫлет. Пирӗн килти пыл чи тутли. Унӑн алли ылтӑн, тавра курӑмӗ пысӑк. Йывӑҫран темӗн те каскаласа кӑларать, тимӗрпе те ӑста ӗҫлет, темӗн те шутласа кӑларать. Выльӑх-чӗрлӗх те тытаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ те лартса ӳстереҫҫӗ. Пурнӑҫри йывӑрлӑхсене эпир ҫемьепе пӗрле тивӗҫлӗн йышӑнса ҫӗнтерсе пыратпӑр. Аттепе аннен пушӑ вӑхӑт ҫук та темелле. Уйрӑмах ҫуллахи вӑхӑтра канма пӗлмесӗр тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Пире Андрей ывӑлӗпе Ольга хӗрне ӳстерчӗҫ. Тивӗҫлӗ пӗлӳ илме пулӑшрӗҫ. Паянхи кун та пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ывӑлӗ мӑшӑрланнӑ, икӗ мӑнук пур. Пӗчӗкскерсем яла килессе аслашшӗпе асламӑшӗ кӗтсех тӑраҫҫӗ. Мӑнукӗсене алран ямаҫҫӗ, питӗ юратаҫҫӗ. Пирӗн тус-тӑвансем питӗ нумай. Час-часах хӑнана килсе ҫӳреҫҫӗ. Алӑк вӗсемшӗн яланах уҫӑ. Пире аттепе анне пӗчӗкрен туслӑ пурӑнма, пӗр-пӗрне пулӑшма вӗрентнӗ. Час-час пырса пулӑшайманшӑн каҫару ыйтатпӑр. Юратнӑ аттепеле аннеҫӗм, эсир пӗри чи пысӑк савӑнӑҫ. Иксӗлми пуянлӑх. Сирӗн тӗреклӗ ҫунатӑр айӗнче эпир ним шикленмесӗр савӑнса ӳсрӗмӗр. Сирӗн умра ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр, пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Эсир пуриншӗн чунтан хӗпӗртетпӗр. Тавах сире, пире юратса ӳстернӗшӗн, йывӑр самантсенче пулӑшса тӑнӑшӑн, пурнӑҫ ҫулӗпе тӗреклӗн утма хавхалантарса пынӑшӑн, кашни саманта хаклама, юратма вӗрентнӗшӗн. Эсир пирӗн пурнӑҫ тыткӑчи. Яланах тӑрӑшнӑшӑн, ҫур сӑмахран ӑнланнӑшӑн, йӑнӑшсан каҫарма пӗлнӗшӗн тавах сире. Эсир пирӗн пурнӑҫ. Йышӑнсамӑр илемлӗ юрӑ пиртен, ывӑлупа кинӗнтен, хӗрӳнтен, мӑнукусенчен, тӑванусенчен. Ир те каҫ, ир те каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫ. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пирӗн чи ҫывӑх та хисеплӗ ҫыннӑмӑр, чунтан савнӑ мӑшӑрӑм, хаклӑ та ытарайми аннемӗр, ырӑ кӑмӑл та пултаруллӑ кукамайӗсене Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Хулаҫырми ялӗнче пурӑнакан Ольга Васильевна Пуйкина юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче 75 ҫул тӑрать. Эпир ӑна ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ытарайми аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн хӗвел ӑшши евӗрех. Санӑн йӑваш куллу, санӑн ырӑ кӑмӑлу пире телей пилет, вӑй-хӑват хушать. Эс пуртан эпир телейлӗ, пуян та савӑнӑҫлӑ. Эсӗ пирӗн тӑван килӗшши. Эпир сан умра пуҫ таятпӑр. Геннадий Константиновичпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗре кун ҫути парнелесе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ ултӑ мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канура пулсан та аттепе анне ал усса лармаҫҫӗ. Пирӗн анне тивӗҫлӗ канӑва тухичченех малтан колхозра, каярах вӑйне шеллемесӗр шкулта тирпей-илем кӳнӗ. Юратнӑ та хаклӑ аннеҫӗм, мӑшӑр, кукамай, асанне. Пире тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма сунатпӑр. Санран хакли никам та ҫук. Мӗнпур чун ӑшшине юратӑвна пире парнелетӗн. Хӑвӑн ачусене, мӑнукусене телейлӗ тӑвассишӗн нимӗн те шеллеместӗн. Тавах сана, аннеҫӗм. Ӑшӑ салампа Геннадий мӑшӑрӗ, Виктор, Саша ывӑлӗсем, Нина, Люба, Полина хӗрӗсем, Юра, Саша, Роман, Кирилл, Юлия, Матвей мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Ан васка ытла тӑванӑн лашуна кӳлме. Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗ. юлать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир юпа уйӑхӗн сакӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ юратнӑ аннемӗре Валентина Матвеевна Купташкинӑна сумлӑ уявпа 80 ҫулпа саламлатпӑр. Сакӑр класс пӗтерсен вӑл Шупашкар хулине ҫул тытнӑ. Чапаев ячӗллӗ заводра ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта вӑл мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑрӑшнӑ. Елчӗк районӗн каччине Илья Павлович Купташкина тӗл пулса ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Владимир, Елена, Татьяна пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма пултарнӑ. Халӗ ултӑ мӑнук ӳсет. Вӗсем сывлӑхлӑ ӳсни чи пысӑк телей. Мӑнукӗсем яланах пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Анне ӗмӗр тӑршшӗпе ырми-канми ӗҫленӗшӗн ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Унӑн сӑнӳкерчӗкӗ Хисеп хӑми ҫинче ҫакӑнса тӑнӑ. Чӗре ҫумне ӑшшӑн ҫупӑрласа, чи ҫепӗҫ сӑмахсем каласа, 80 ҫулпа ыр сунса, вӑрӑм та ӑраскаллӑ ӗмӗр, юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тавсӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Ӑшӑ кӑмӑлшӑн, кирек хӑш вӑхӑтра та пулӑшнӑшӑн тав сӑмах калатпӑр. Юратса та хисеплесе илемлӗ юрӑпа кӑмӑлна ҫӗклеме васкатпӑр. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех Йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анать пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине Амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Эпир хаклӑ ҫыннӑмӑра юратнӑ аттене ҫепӗҫ те ӑшӑ чунлӑ мӑшӑра Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Варсонофий Михайлович Николаева 64 ҫул тутарнӑ ятпа пӗтӗм чунтан саламлатпӑр. Пирӗн атте 1959 ҫулхи юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман пирӗн аттен. Сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн ялти колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. Темӗн тӗрлӗ ӗҫре те тӑрӑшнӑ пирӗн атте, пӗр ӗҫрен те хӑраман. Хастар пулнӑшӑн хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. 1979 ҫулта кӳршӗ ял хӗрӗпе Галина Арсентьевнӑпа ҫемье ҫаврӑннӑ. Пилӗк ачана кун ҫути парнеленӗ. Вӗсем пурте мӑшӑрланнӑ. Аттеҫӗм, мӑшӑрӑм, эсӗ пурри пирӗншӗн чи пысӑк телей. Паян ҫеҫ мар, саншӑн кашни кун савӑнӑҫлӑ ирттер. Сывлӑху ҫирӗп пултӑр, виҫесӗр телей сунатпӑр. Атте, ачалӑху сан ҫӑмӑл пулман пулсан та, эсӗ пире ачусене хӑв пӗчӗк чухне туйса курайман ӑшӑлӑхна вунӑ хут нумайрах панӑ. Йывӑрлӑхра ӳснӗ пулин те, пирӗншӗн ачусемшӗн чи лайӑх атте пулма тӑрӑшнӑ. Тайма пуҫ атте, юратнӑ аттеҫӗм, мӑшӑрӑм, сан пек ӗҫчен те хастар, тараватлӑ, пултаруллӑ, тӑрӑшуллӑ ҫын сахал та пулӗ тен ҫӗре. Кирек мӗнле ӗҫ те сан аллунта вӗресе тӑрать. Нихӑҫан та ӗҫсӗр ларма пӗлместӗн эсӗ. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, эсӗ выртан, эпир телейлӗ. Йывӑрлӑхсенчен хӑрамастӑн, мала шанчӑклӑ утатӑн. Пурнӑҫу малашне пархатарлӑ пултӑр. Эпир сана юрататпӑр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ҫулсем иртеҫҫӗ, ан кулян, эс ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Кун-ҫул ҫеҫ пултӑрччӗ пуян, эс хаклӑ кӗмӗл ылтӑнран. Саламлаканӗсем виҫӗ ывӑлӗпе кинӗсем, икӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, ӑшшӑн юратакан мӑшӑрӗ. Пӗлӗтсем те ҫук паян таса. Ҫут хӗвел хӗртет ман ялӑма. Атте-аннене чунтан савса Шӑрҫаларӑм ҫӗнӗ юрӑма. Эп сире юрататӑп, сирӗншӗн чуна паратӑп, ырлӑх-сывлӑх ҫеҫ сунатӑп, ӗмӗр пурӑнма ыйтатӑп. Эп сире тав тӑватӑп, сирӗнпе ҫеҫ савӑнатӑп, чӗререн саламлатӑп, сирӗн умра пуҫа таятӑп. Пурнӑҫ питӗ лайӑх савӑнар, Ырлӑх ҫинчен ырлӑх шырар мар. Тус-тӑвансемпе пӗрле пурнар, Ҫылӑхсем пулсан та каҫарар. Эп сире юрататӑп, сирӗншӗн чуна паратӑп, ырлӑх-сывлӑх ҫеҫ сунатӑп, ӗмӗр пурӑнма ыйтатӑп. Эп сире тав тӑватӑп, сирӗнпе ҫеҫ савӑнатӑп, чӗререн саламлатӑп, сирӗн умра пуҫа таятӑп. Утмӑл ҫултан иртрӗр те ҫавах, Эсир маншӑн ҫамрӑк яланах. Мӑнуксемпе пурнӑр йӑпанса, Пирӗн йӑх пӗтменшӗн савӑнса. Эп сире юрататӑп, сирӗншӗн чуна паратӑп, ырлӑх-сывлӑх ҫеҫ сунатӑп, ӗмӗр пурӑнма ыйтатӑп. Эп сире тав тӑватӑп, сирӗнпе ҫеҫ савӑнатӑп, чӗререн саламлатӑп, сирӗн умра пуҫа таятӑп. Тайма пуҫ юратнӑшӑн анне. Курас марччӗ хуҫӑ кӑмӑлна. Ӑс парса ӳстернӗшӗн атте. Ӗмӗр тав туса пурнӑп сана. Эп сире юрататӑп, сирӗншӗн чуна паратӑп, ырлӑх-сывлӑх ҫеҫ сунатӑп, ӗмӗр пурӑнма ыйтатӑп. Эп сире тав тӑватӑп, сирӗнпе ҫеҫ савӑнатӑп, чӗререн саламлатӑп, сирӗн умра пуҫа таятӑп. Эп сире юрататӑп, сирӗншӗн чуна паратӑп, ырлӑх-сывлӑх ҫеҫ сунатӑп, ӗмӗр пурӑнма ыйтатӑп. Эп сире тав тӑватӑп, сирӗнпе ҫеҫ савӑнатӑп, чӗререн саламлатӑп, сирӗн умра пуҫа таятӑп. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Паянхи илемлӗ кун эпир Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳрт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, ытарайми аннене, ӑшӑ кӑмӑллӑ тӑванӑмӑра, Ксения Петровна Арлановӑна ӑшӑ сӑмахсемпе саламлама васкатпӑр. Юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче вӑл 80 ҫулхи сумлӑ юбилейне кӗтсе илчӗ. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑрӑн ачалӑхӗ асаплӑ вӑрҫӑ ҫулӗсенче иртнӗ. Ашшӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Сталинградра пуҫне хунӑ. Ӑна вӑл курса та ӗлкӗреймен. Амӑшӗ вара тӗпренчӗкӗ тӑватӑ ҫулта чухне пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Кукамӑшӗпе пиччӗшӗсем ӳстернӗ Ксенийӑна. Вунултӑ ҫулта комсомол путевкипе пӗрле вӗреннӗ тус-юлташӗсемпе Алтай тӑрӑхне ӗҫлеме кайнӑ. Ҫулталӑкран тӑван тӑрӑха таврӑннӑ. Каярах Барнаула ҫул тытнӑ. Малтан стройкӑра, каярах заводра тӑрӑшнӑ. Унта вӑл виҫӗ ҫул пурӑннӑ. Тӑван яла таврӑнса тӑватӑ ҫул пионер вожатӑйра ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтрах медицина сестрин профессине алла илнӗ. Хӗрлӗ дипломпа вӗренсе тухнӑ. Туҫари сыватмӑша вырнаҫса 30 ҫул ырми-канми вӑй хунӑ. 1961 ҫулта ял совечӗн ертӳҫипе Иван Николаевич Арлановпа мӑшӑрланса пӗр ывӑлпа икӗ хӗр ӳстерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Николай ывӑлӗ Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне пӗтернӗ. Мӑшӑрӗпе услам ӗҫӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Икӗ хӗр ӳстереҫҫӗ. Маринӑпа Ирина хӗрӗсем Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ӑс пухнӑ. Марина Шупашкарти 39-мӗш шкулта директор ҫумӗ пулса ӗҫлет. Хӗрпе ывӑл ӳстернӗ. Ирина Вӗренӳ министерствинче тимлет, ывӑлпа хӗр ҫитӗнтернӗ. 80 ҫула ҫитрӗ пулсан та Ксения Петровна нихӑҫан та пуҫ усмасть. Ачисемпе, мӑнукӗсемпе, ҫывӑх тӑванӗсемпе йӑпанса пурнӑҫ ҫулӗпе малалла утать. Хастар та вашаватскер пӗр вырӑнта лармасть, мӑнукӗсене ҫӗнтерме пулӑшать, пахча ҫимӗҫ ӳстерме те ӗлкӗрет. Аннемӗр, эпир сана ҫак паллӑ кунпа саламласа ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Турӑ малашне те упратӑр сана, ачусенчен чун-чӗре ӑшшине йышӑнсам. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана уявпа чун-чӗререн саламлатпӑр, ачусенчен, мӑнукусенчен пархатар курса пурӑнмалла пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, эс пурришӗн савӑнатпӑр тесе саламлаҫҫӗ ачисем, кинӗпе кӗрӳшӗ, ултӑ мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, мар анне ҫурма, Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илеме, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян анне. Ырӑ ят илме ырӑ ӗҫ кирлӗ, ырӑ ӗҫ тума ырӑ ӑс кирлӗ, ырӑ ӑслӑ пулма ырӑ чун кирлӗ. Мӗн тери илемлӗ сӑпайлӑ сӑмахсем. Ҫак сӑвӑ йӗркисене ятарласа Анастасия Егоровна Филиппова ҫинчен ҫырнӑ тейӗн. Чӑнах та, ашшӗ-амӑшӗ ӑна ҫак тӗнчере ырӑ тума ҫуратнӑ. Октябрӗн саккӑрмӗшӗнче Анастасия Егоровна 80 ҫул тутарчӗ. Вӑл 1941 ҫулта Хӗрлӗ Чутай районӗнчи иккӗмӗш Хурашаш ялӗнче ҫуралнӑ. Ачалӑхӗ Анастасия Егоровна пачах ачаш пулман, ӑҫтан ҫӑмӑл пултӑр ӗнтӗ вӑл. Самай хаяр вӑрҫӑ ҫулӗсенчи тертлӗ нушаллӑ, выҫӑллӑ вӑхӑта, унтан вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫӑмӑлах мар ҫулсене лекнӗ вӗт унӑн ачалӑхӗ. 1961 ҫулта Етӗрне районӗнчи Хупахушкӑнь ялӗнчи каччӑпа Геннадий Андреевич Филипповпа ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Икӗ хӗре Иринӑпа Еленӑна пурнӑҫ парнелеҫҫӗ. Анастасия Егоровна хресчен шӑпине суйласа илнӗ. Вырӑски совхозра чылай ҫул вӑй хунӑ, хӑмла пахчинче ӗҫленӗ. Пур ӗҫре те тӑрӑшулӑхӗпе, хастарлӑхӗпе, ӗҫе тӗплӗн тунипе палӑрнӑскер Кремльте илнӗ правительство наградисем, хисеп хучӗсем те питӗ йышлӑ. Вӗсем ҫемье архивӗнче упранаҫҫӗ. Ялта та Анастасия Егоровна ятлӑ-сумлӑ ҫын. Хӑнасене, тӑвансене яланах ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илет, ырлӑх-сывлӑх сунса ӑсатать. Икӗ хӗрӗ, кӗрешӗсем, виҫӗ мӑнукӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, аннене, кукамая, ват кукамая ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Сывлӑху ҫирӗп, ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр. Нумай ҫул аҫусемпе, мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, илемлӗ юрӑ йышӑнса илсем пиртен. Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, Мӗншӗн тикӗс кусма-ши? Пурнӑҫри йывӑрлӑха Май тупасчӗ ҫӗнтерме. Тӳпери сар хӗвелтен Пултарасчӗ вӑй илме. Лавӗ тулли пулсан та, Лаши кутӑн пулсан та, Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, Кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, Лаши кутӑн пулсан та, Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, Кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, Лаши кутӑн пулсан та, Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, Кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, Лаши кутӑн пулсан та, Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, Кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Пурнӑҫ тума ҫӑмӑл мар, Манар марах те пилӗне. Лав ҫине лартӑн пулсан, Ҫирӗп тыт тилхепине. Лавӗ тулли пулсан та, Лаши кутӑн пулсан та, Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, Кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, Лаши кутӑн пулсан та, Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, Кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, Кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, Елчӗк районӗнчи Кипеҫ ялӗнче пурӑнакан Вера Георгиевна Смирновӑна 51 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн анне 1960 ҫулта Елчӗк районӗнчи Анатри Тимеш ялӗнче кун ҫути курнӑ. 1984 ҫулта вӑтам шкултан вӗренсе тухсан бухгалтер профессине алла илес тӗллевпе Шупашкара ҫул тытнӑ. Диплом илнӗ хыҫҫӑн 1988 ҫулта Рассвет хуҫалӑхра ӗҫлеме тытӑннӑ. Халӗ те унтах тӗп бухгалтерта вӑй хурать. 17 ҫулта чухне унӑн ашшӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗ. Амӑшӗн ҫичӗ тӗпренчӗкне пӗчченех ура ҫине тӑратма тивнӗ. 1988 ҫулта Вера Георгиевна кӳршӗ ял каччипе Алексей Анатольевичпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтернӗ, пурне те аслӑ пӗлӳ панӑ. Шел те, атте пӗлтӗр йывӑр чире пула ӗмӗрлӗхех пуҫне хупрӗ. Ҫухату ҫывӑх ҫыннӑмӑр ҫӳҫне вӑхӑтсӑр шуратрӗ. Анне, сан ятупа темӗн чухлӗ ырӑ та ӑшӑ сӑмах калас килет. Хӑвӑн чун-чӗрӳнте мӗн пур лайӑх енне пире парнеленӗшӗн, куллен-кун телей пилленӗшӗн, пурӑнма вӗрентнӗшӗн тавах сана. Эсӗ пурри тӑван килте пире яланах. Ӑшӑ йӑл-кулпа кӗтсе илни пирӗншӗн чи пысӑк телей. Килӗшнине нумай-нумай ҫул упраса пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫинче савӑнӑҫ самантсем кӑна пулччӑр. Такӑнсан пӗлсех тӑр, эпир сана алӑ пама яланах хатӗр. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, чир-чӗр санран пӑрӑнса ҫӳретӗр. Ырӑ кӑмӑлпа ӗҫченлӗхӳ нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ҫӳрентернӗшӗн, кӳрентернӗшӗн каҫарсам пире. Эпир сана юрататпӑр, Турра тав тӑватпӑр. Салампа икӗ хӗрӗпе ывӑлӗ, кӗрӗвӗ, мӑнукӗсем тата ытти ҫывӑх тӑванӗсем Александровсен, Лавровсен, Смирновсен, Тякановсен ҫемйисем. Мӗн ӗмӗр кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне эс пӑхса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне эс пӑхса. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах ачусем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Чуна ярӑҫса кӑмӑлтан ларса калаҫассӑм килет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Тӑван аннене сывлӑх пар. Ҫул кӑтартрӑн ачаран, юратса эс чӗререн, патӑн ӑс, пӗлӳ чунтан, тав сана вӗрентекен. Эпир Ҫӗмӗрле районӗнчи Юмана ялӗнче пурӑнакан тыл тата педагогика ӗҫӗн ветеранӗ, вӑрҫӑ ачи Ольга Александровна Архипова патне вӗрентекенсен уявӗ ячӗпе тата тин кӑна иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кунпа чи пысӑк та ӑшӑ, хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр. Ольга Александровна 1929 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Красноармейски районӗнчи Туса ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫак сумлӑ та пысӑк тавракурӑмлӑ учительница хӑй вӑхӑтӗнче темӗнле йывӑр лару-тӑрура та вутра та ҫунман, шывра та путман, нимӗнтен те хӑраман. Ольга Александровна Юманай шкулӗнче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентрӗ. Пире вӑл чун-чӗререн юратса ӑс, пӗлӳ панӑ. Яланах тӗрӗс ҫул кӑтартса пынӑ. Ӗҫе юратма, тӗрӗслӗхпе чӑнлӑха мала хума, ҫынпа ырӑ пулма, пӗр-пӗрне хисеплеме вӗрентнӗ. Пирӗн класс ертӳҫи кӑна мар. Чи ҫывӑх ӑшпиллӗ анне вырӑнӗнче пулса пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине ӑсатрӗ. Мӗн ачаран тӑван чӗлхене, халӑхӑмӑрӑн иксӗлми ӑс-тӑн ҫӑлкуҫне хаклама вӗрентрӗ. Ҫак ҫӑлкуҫран эпир тумламӑн-тумламӑн пӗлӳ илсе ӳсрӗмӗр. Вӗрентекенӗмӗре пула пирӗн чунсенче чӑвашлӑх хуҫаланать. Эпир чӑвашлӑхра малашлӑх куратпӑр. Хамӑр ачасене те, мӑнуксене те чӑвашлӑха упрама вӗрентме тӑрӑшатпӑр. Ҫак илемлӗ ылтӑн тумлӑ кӗрхи кунсенче ҫӗнтерӳллӗ хӑватпа Ольга Александровна 92 ҫулне паллӑ турӗ. Апла пулин те 41 ҫул каялла шкул пӗтернӗ кайӑк чӗпписене манмасть вӑл. Эпир унпа туслӑ ҫыхӑну тытатпӑр. Ольга Александровна наци чӗлхи аталанӑвӗшӗн, халӑх культуришӗн нумай вӑй хучӗ. Пысӑк чӗреллӗ ывӑнми ветеран паянхи кун та ӳсекен ӑрӑва ырӑ тӗслӗх кӑтартать. Статьясемпе сӑвӑсем шӑрҫалать, калавсем ҫырать, хаҫат-журналта пичетленет. Радиопа телевидени эфирӗсенче час-часах тухса калаҫать. Унӑн сӑввисемпе нумай композитор юрӑсем те кӗвӗленӗ. Чӑваш юрӑҫисем унӑн юррисене хаваспах шӑрантараҫҫӗ. 2020 ҫулта ветеран ӑшри вӑй-халне пухса тӑван халӑх валли хаклӑ парнесем, Кун-ҫул таппи кӗнеке, Чун-чӗре юррисем, юрӑ пуххи, Ҫунатлан чӗре, сӑвӑ пуххи тата Вӗҫет хуркайӑк юрӑ пуххин электрон кӑларӑмне хатӗрлерӗ. Вӗсене Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Хисеплӗ ҫыннӑмӑр, юратнӑ вӗрентекенӗмӗр Ольга Александровна Турӑ панӑ кун-ҫула хальхи пекех чипер те маттур, ҫирӗп вӑй-хӑватпа утса тухма сӗнетпӗр. Эпир сирӗнпе мӑнаҫланатпӑр, мухтанатпӑр, тав сӑмах калатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, тӑнӑҫ пурнӑҫ сунатпӑр. Миҫе класс вӗренсе эс кӑларнӑ, пӗлӳ панӑ мӗн чуль ачана, вӗсенче пурнӑҫун пархатарӗ, пуҫ тайса тав тӑватпӑр сана. Саламлаканӗсем Ҫӗмӗрле районӗнчи Юманай вӑтам шкулне 1980 ҫулта вуннӑмӗш Б класра вӗренсе тухакансен ячӗпе Римма Кирилловӑпа Юрий Шипеев. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗрӗ чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Элӗк районӗнче Каҫала ялӗнче ҫуралса ӳснӗ юратнӑ мӑшӑра аттене Анатолий Владимирович Илларионова юбилейпа саламлатпӑр. Эпир ӑна хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, юханшыв пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Телейӳ яланах юнашар ҫӳретӗр. Сан йӑл-кулу ан кайтӑр сӗм-пӗтрен. Сана питӗ хытӑ юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн килӗшшӗ. Сана юратса саламлаканӗсем Лена мӑшӑру, Кристина хӗрӳ, Артем тата мӗнпур тӑванусем. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм сан ватӑлтӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан Ан васка терен эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен эс мана. Салам сӑмахӗ чӗре ҫумне ҫемҫенлӗхсе ӑшӑтни мӗне тӑрать. Хисепе тивӗҫнӗ, вӑй-халне шеллемесӗр халӑх ӗҫӗнче нумай ӗҫлесе чылай хура-шур курнӑ пулсан та кӑмӑл-сипете упранӑ ҫынсене тепӗр хут саламлатпӑр. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене уявпа саламлас пулсан икӗ эрне маларах Чӑваш Ен наци радиокомпанине ҫитӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ сакӑр сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре вуннӑ ҫитмӗл. Тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашса ырӑ-сывӑ пурӑнма сунатпӑр.